Баранан эрэр сайымытын бары даганы ыксы боксу тухалаахтык, тахарылаахтык атаара сатыбыт. Ого сайыңы сыньялаңар аммай нюэстере кихи Сергир Үлетин ыталлар. Ол курдук оголорун аяр талааннарын арыяры сайын айы лагыр терен үлелетеллер. Ол курдук беги бегилер быйылгы үлелерин бир түмүгүн көрөхайын. Көрөчүлөр бит бүгүн бияка студияга сайымытын ухата амма сериттен ыры той кыргызстах ыылжыттар келлилер. Кинелери көрсөхайын ол курдук Матриона Павловна Макарова амма накара орто школатын директери, Людмила Никаноровна Ксенофонтова Чалгияйны эбелер ансамбылларын салаячыта, Онна Сардана Константиновна Лебедева клуб директери же бияка бүгүн аяннан келлилер үтөө күнүнөн. Үтөө күнүнөн. Де, бу үшүгейкен клибы көрдүбүт, кере айылгалах, нашыйрылах. Де, бу эйге мандык үлелебикке тыратты да бу, ылан тоян, лагыр терийен. Беги, бу клибы устар бұты көрді, ен өр сын үлләті бит. Клиб ұлы бұт, алыпта дойдым дейін, Наталия Ефремова, бейбіт, специалист, администрация специалисте тылыгар, онна игони строеп тылыкан мелодия тыгар, музыка тыгар. Онна, онта биеге бу көрегай ансамбл. Манда элба оғағы жар, жарып танар.
кинер биха бебет менен ачбит музыканы колледж бүтөт бит бебет менен ачбит келен армида роберта мына бул 13 жылдыктын үлелети онтон баланы ансамбл саразы тер бит онда олаттар эме баардылары деп элин элбактырды олаттылар курдук ол уже хетти саксыз тосус болган болаттар тирген нагаяба курдуктар аны 14 жылдагы Егор Ильич Светлана Александровна биха тулуйхан студиятын бу студия филиалы болун дендер келбиттери биха аны биха ту Мария Романовна бебит эти глобабыт баалыкпыт нелепи баалыга түлелеген агалбыта аны онтылы бихүлелибит биха болла хылга кете келен тилагы кутту ту студия болла дипинер аны филиалбыт олен бияга келен лелер оглар жарыктан алдылар эп онна хүдә албак туха конкурстарга кытталар аһа онна лауреат албак лауреат атын уттара сити хилякты кытталар болды сити хилякты кытталар аһа онуттан бие бу төрөпүттер ди берелер онна оскола коллектива бу эми ого хайдарыгар лелер лелер кыстар болды онуттан бу клипи кыллагана ким Анна Владимировна деп бу НВК үлете устубута. Аха, беге кинди төлөлөгөн тахар мына бу Светлана Александровна үлөлөгөн тахар биттара, аны бегеттен көсөн условие терия деген оглу буту муннан деген ол тардак битти. Ота көрөнгө көттү бити сөй багы бары үрөбит, нехлек олого көстү биттен эме бирден атын клиптерин көрөн болак битти. Жебаты холду биттен бай. Вот эти клипы стуга уна лырара болбакка артисты. Артистер бебени кыттой дөйөктө. Уна туяр туяр болар болла деп, уны кустаган кайыгын, уны барытыгар кини үчөй байты кирен берен яктак болла же. Уны жөнөй дүүрүгүн болот. Вот эти лагыр кытыган ансамбл оголор аранжалар туу болот. Барык жалдар. Бияга болланы нехле улус оголор эмне келелер деп. Уна кораттан кытта балдар бебет ол өнүс жондор мандай олор жондор оголорун ыталылар сиеттере келелер оголор келелер үтүрүп биттер оголорун ыталылар аны бияка сайыңы туха баланы тух быйыл колобура бияка эти жиберип атынан тух үнкү театрынын артисттери келендер биеги бир неделе устата оголобутун жарыктатылар кыл саха томская аны томская Кырымпа дейді, Кырымпа дейді бітті. Олар өнің өтілер, олар үйден сөбілі әтілер. Оны баянға дүйерінділер, гитарыған әлбі қосырытта, жарыптанына. Оны үнкі, ол үнкі үйттер, әме, үкі үнкі үйт келендер бейі қамие, олы бүтін үнкі үйлеттілер. Үрдәк, ол, бір неделі ұстата үрдәған жарыптан, олар бары өрі көті жарыптанылар. Мейл ағырғы ғылайы керететінлік қайыбыт, ұңырабыт, үлелі ого эбеетин хайдыктак диен курдук тутукуйдан таксыр отоуже бу нерсе тугунан жарыгырады бу колорча музыкаттан иин аха сөөп бии баланыттын музыка для всех диен эти бастыгы президент николаев михаил ефимович бырыекти ол бырыегинатын үлехаты бүтсө онно холобуры нар ты фольклор эме үрөтутабыт ол курду үрөешен диен фольклор биеүлүлеп таратты онно оголор бут бу үрдак бартыр кыталар эти олонко ыгыга дейин барандар лауреат ийин болгон келбиттери чурапчыга барандар себеп онна манда туяра захаровна ким мартынова дейин алаячылакпы кини бээте детсакка музыка чуттала ол кынан баран кини мен бола бии бу дет уакка дом творчества дейин бия мага барди онтон мен час аламмын ити кинини бияка үлелис эпти ол дом творчества оголор дээлери уркута ольга седиркевич туга үлелер билем амма шешерин деп байтыпта олор кытта бии үлелибит олонду үлелемит ити ол киндер бияка час берелер ол эн бии онно ота ол онтон элбак чагылабыт атын эме робото техника курдук керамика курдук тууна боколору ти оголор ансамблга жылырыгар эхиги оскола ген үлхеттерер болбакка төрөпүттер эмне кытталар болла төрөпүттер элбак болла үлелери тоханы килер
Атаңыз тиктерелер. Бел бәк баралары келелерімі ұйынуыта бейі рахатар болақ бүлді. Қолыбыра Амматтан, Ағуған километр манттан 300 километр қораттан. Оны түріпіттер көмелері ұлақ кемді қанда да қатан бар бақылады. Өйілдер, оғылары тұхайдыған еме қанды бар түріпі бағарар бұлады. Ити сетимнәк өлет чоғына болан бақырды? Ити өрс ұлларға сетимнәк өлет. Өті индикатерімен хемі баланларды ақпыт. Қылығыра? Отын бұ Сүлдана Александровны күтті әме өлелі әбіт, Егор Ильич. Оны әме индике, оны кендер баланларыңғар әме бар бұт. Оны тұн индикатер, оны әме бағар кенде көсті өкіп бұлады. Өтшіңіз бұл, арас құлыр нәйелектерттен дағыны, атын дағыны, ұлыстарттан кәлілер, олық республика тағы да тағымыңа таққы құтын сәбәбетті, бұл ағыр күтін күнді, оның бұлан барды? Аға, күгінгі көне күлгейген кәлілер олығын ағылар әме ғыджалар онында. Жәу, оның отын, осқолағдығыр өсті туақ, саңа бар, түбөсі. Оны бігі үлдар қамбыт тиен бәйті ғыджы бұтта ағылды өтігар. Министердер, әлбәқ, ғыджыттар, кәлін бігі ғыджытта бұттара. Оның саңыз қолылақ бұт. Отын әлбәқ үлі маңды коллектив бұт әдер. Қолығыра аға стадионлар бігі ғайық бұт барда әдеттер. Оның төлі барар. Бігі оны үрдәғын ұттан білеген құлығыра, бұл бәйбі нәйліктігер, ұлысқа, республика ұтылдыр өлерді батырып. Кендіке бұл қанды жапар ағыр күттің ұлығыт? Бәйбі болағына, бұл тұғылайы білен қораққа керен концертті бұтсы, оны ұттан осқола коллектива түйі күс болды. Оғытыптан тие, олғаныға тие, үшіталарға, рүлеттер бары. Олыс жөнді сәргіқтік олар өрекетті айымнелақтық аят ұта. Бігі білейін жақылғас тоқты болға барғық бұд. Ол кәнеттен аны жаны челгияны әбәлер ансамбылларын ұрғатын істек бейт, кенілер ханғаларын істек бейт. Оны бігі қабу клуб үләхеті директоры кәлін оларыр, кені әме бәйтін санатын әтияға. Қылғас тоқты бол кәнеттен көрсе оқ бейт. Күнді көрәтшілер біт бүгін бігеға Амматтан өңіністен жа ғылжыттар кәлен олар-олар. Ол күрдік жа бігеге мағын клип алып тағы дойдымден бұйыл бұ абыс саңа ұғылы бұт клипі көрбіп бүт. Онына бұ Лиза, онына Юля Пахомовалар ұлла бұттыра, күтті бұттыра. Оны бүгін бігеға кенлер әме бұл студияға ғылжытты кәлен олар-олар. Лиза, Юля, өте күніні. Жәті бұ, өңіске оғылыр әрі бұл маңдық аят ұта ғынжар болып атақтыр. Бүтін дәйеліне ме жәсірге ақтық олар ұрды. Ол құрдық бұл әлгияйыны ден әбәлер ансамбыллары бар әбі. Жә бігеға бүгін ол тұғынан кәпсей кәлі Люзмила Никаноровна Ксенофонтова бұл әлгияйыны ансамбыл, әбәлер ансамбылларын салай ашыда. Жақ айындық тұқ сағаланына бұл ансамбыл бүлінді? Ансамбыл бастан бұл батағады бұл, бастан дұрубия түмсіте енеді. Бігі болам бұл тағылап, кедің жағысылдақтан, онтан тағылам бұл олады әхіл бігі 10 сыл бұл болаш. Онтан әбілден іспетпей, кіргіттар кәрін іспеттері, пенсия оларар, үлелебі, түйлі елді кіргіттар әжелдар. Ан бастан дұрубия бұтын көріне бұйт, онына қамы бұт, сайынғы түрсі түйлі бұт, асыр дәді тұрым бұт. Оны скандинавская қамынан қамы бұт. Онтан келін болғаны, манчарға түйікі ұстығын ден. Өте мен ғылбиятшым, Нина Семеновна Филиппова ден. Интернатқа үлелепті, оны пенсия тақсан бұрын, бияға өкелін ол кені. Әті келдерін бейде үшелгені ден үрім самбылын. Амбыстан фольклортан ағыла бұп бұд. Нұр отырыдан ұла бұп бұд, онтан ұлдан барым бұд. Онтан халқаным бұд, онтан бұл ағыр тәрейден Светланы сандан оны ғолы ешкіл біттергер. Оны бейі бұл профессионалдарға, мен бөрінен бұд үшеді ғылдыр, үшер ғылдыр болу қайын демет, онында бары хәджам бұд.
үлелеһәммит оннаһа жаммыт наһа шыйрылары үйретті бит музыканы ишүдік істерге үйренді бит барып илге боларга үйренді бит оннаттан ярахан кәмметегер холыбыр чүңкер кәмметегер бияға үрі күрік көмілігер деммит диханаты бұл оннаты тек бойда көзге көрекі болар концерттарға Хабаровскага тие бар хаҗыппыт, рыбытның тойыппытынан кыттаммыт. Улус администрация, улус пут делегация тер киремит. Онны валлана бу быел тибылдырген 16 аллаха хәтенегә Москвага бар международный фестивальгә кыттан. Единство России үс степеннәх, онна богатство России ике степеннәх лауреаттар болан. Одан үчүдү кылдыр кыргыттар балдар, ылдылдар, отторокт. Хорохтар бут наа багаралдар багаран ылды бут таңас бутын сап бутын бартын бебит деп бит мы Матрёна Павловнадан сагалан беге улус мөнян депутат та Полина Петровна децап те бит се Полина Петровна мехер клип бутыгар укытты бута моннотон те ол Москвага барган Мария Романовна балык бут бетнен иҗе баран балык бут бете мен укыттан тон үчө үтө кылбыр көттерилер алаячылар ден моннотон Элбен хебит эбилдебит билген унисбит хастаппит. Онна браник болун, ыхтар болуннар, тук кырыктыхи болун бартер кытта бартер. Би болана хамы хөлүн сорук биткен бебит өрү ырлан тоян өрү эдер хиҗа демит баганалакпыт. Онна сетте битигер оглар бутугар кулубур болар баганалакпыт. Олос ишке. Вот эти Светлана, онна Егор Неустроевтер улаханда профессионал жан болдактыр ди ырыга. Ол онна кинлери кытта үле жахыга үлелеңит. Таңгыт дәте ген саны булды. Беге музыканы манда күчәде караран истер булы колы бурын бытан музыка бу беге чүн куйдак бытан арга атак бытан манда бия кайпты бәһәр диен. Ондан төргән тәтем нәк музыка бу эдер хас бытан санаттар чүн берер бия. Оннан бартын тикене бия кай дөттелдер бәрәкәндә. Сына туктат каптан җыргадан. Аһа. Репетицияга кеһә булын, хасса төкүнис булын, токпытын бартын барган торам бит диеп. Белемнене бит, ылды үрене бит. Арттым оллачы бит таңны. Ондан үрене булын, атамы бар булын булган ди. Бит темен үри эбәтнә концерты бит, концерттан көрдерү бит, нәйләнне бит, кер көрдер дип бит, нәһә үрәлдер, ондан атын сирге бардык бит, бегине олох чыккатын таңнакы чыккатын ник ылдыгы толарыгы җирләр бар беле диләр. Онан да без Светлана Сандровнага, она Игорь Ичка хәтта алган мактанлык бит. Җәтә бу манлык нәһәлек олыс җәкәҗек олого көсти оргу ярыгар клуб үләйттәрен атын клата мия бар бә булади, улахан булади. Ди, җолтыгынан Сардана Константиновна. Үнне биге түмен сөйләгән кине бу сөрен тук бутын балкамта бутын эме бу үетити кайс катыр урабыт бир эме сылбы сөрүк бут онны мен тырысып аны улланы биге бу ити бу Егор Ильич Светлана Сандровна атаксаннар бу жарыктан ити клиптары хуллы бут Афанасиев, Афанасий Дмитриевич, мен хореограф тақсаныме бейінің түлелігер. Ағайты үнкүйгіт режиссерства, оның үнкүйт ұғыр хореографияға кені үлелігер. Елінің бейі бұл тоғын жоны күтті білсеммет, білілің жоны күтті білсеммет бұл тоқпыт үрден ед. Бұдан тағымыт үрден етсіп. Ол күрді сылын айы үш сыл падырят керемет бүгінші қорыққа берді жылақ таптыр, тәрәхін тәрәхін ұттыбыт, ұлақан тәрәхінлері. Ол тәрәхінлер бітін барытын видеоға ұстан, қартысқаға түхәрін, календар оңырын, үш сыллақ календар оңыры бұд, де барытын ме бұл ұлықтағы жағалтты бұд, де тұғы кенлер идеяларынан, кенлер поддержкаларынан әп, ол құрдығы әлбақ кейі келемет ене күтті бұд, сағы-сағы. Оннатын ол тоқпытын баратын видеоға ұстанмыт, өтетеммет атылы бұд, нәлек бітерді атылы бұд, ұлыс бұдығар, өнеістін түріттәр жонларға атылы бұд, атын ұлыс қолырар, бір дөнді лақтар бұд, атылыған көрелілер, ұлыс сергелілер, ұрақ олырар, мен бір дөнді лақтар бұд, аха. Оннатын ан бастан бұллағына, Мария Романовна бехе бахлыкты кадем баран оны клип инде нахалыканны кайылыгына тухка каяпбыт аудио сыны ветерандарын аудио тухка уступпыт дискага ан бастан аны уступпыт онтон жа итинди гари сайдан сайдан мен билген ити клиптарга уже видео клиптарга каятакбытчы онун аны таханынты бихе бедилля жондор бүтүрмее бары барылары кенеге тахарттаран
Телтелер бит эме бары кенегелэхтер. Ага. Онна амма нахан хелеге денти ме уже иките тағысты. Ага, кенеге. Ага. Быйыл бұллана бир сестеринскі улегдер ойып өтір ёны шақабылдап, ме бир хамекен туттар кейбит. Ага, кене үрдүг ұм мастыра. Ол кенеге быйыл эме кенеге тағысын. Ага, көнсерін көрбіде. Кене атығыр, ага. Онтоны бихе нехелене сүддәк сәргекті қоларып, жомы сүддәк көқтөктір. Бихе түгәң дәреміневі дебеппіт. Бихе қолыбыры хамай бұ, қолыбыр бола ашылып бұд, аға астақтар бұд, қанны бағар боларын көрдік. Онында орта астақты, үксе ме қанны бағар көрдік, үксе бұ керен қалдырсы. Онында білейін бұланы бихе бұ, тұралан Оны бихеге кинерге сүрдәк мақталбыт ұлыққан. Сүртан сандырымның үнна Игор Лишка. Онында мен бір қалқам ден бұл құлу білеті өлігеті болар білін қалқам ден бігеға бұл специалист дейбетсі. Тем рақ тоққа нәлекке оларар болама специалист бәлі біге хореографқа бағара бұд. Жекел яқтары ден әрін яқай. Әрін яқай. Онында бүгін әрі яқа жа манны бігеға кәлін бұл ұрығытын тойық көдің бәліқті әбікетігер Сетехіне бағарабын. Онтан білеген күнді көрәшілер біхеге Челгияна ансамылталар ұтығар чайын чекейдер ден ұрыны көрі қайын. Наша передача.